Ассаламу алейкум, балаяр. Къенин чи ачух тарс Алирза Саидован уьмуьрдин ва яратмишунрин рекьикай я. Чи зурба шаир, насигьатчи ва тербиячи, чӀехи ватанперес ва инсанперес Алирза Саидов гьа ихьтин ксарикай сад тир. Алай йисан 15 лагьай январдиз, балаяр, чи Алирза Саидован юбилей тир. Адан, балаяр, 90 йис тамам хьана. Алирза Саидов кечмиш хьана, балаяр, чахъ гзаф йисар я. Амма акӀ ятӀани, адан ишигъ экв гуз куькӀвенма ва идалай кьулухъни амукьда. Вучиз лагьайтӀа и ишигъ адан датӀана гуьрчег ва къуватлу чӀалари ийизвайди я. Адан рехъ чи акьалтзавай несилри давамар хъийида. Алирза Саидов лезги поэзиядин экуь гъед я. Ам шииррин, манийрин ва поэмайрин кӀватӀалрин автор я. Адан гзаф эсерар, балаяр, урус чӀалаз таржума авунва. Алирза Саидова лезги шиират цӀийи авазралди ва фикирралди девлетлу авуна. Алирза Саидов 1935 лагьай йисуз Ахцегь райондин Хъутунхъар лугьудай хуьре дидедиз хьана. Гьеле школада кӀелзавай вахтара, балаяр, ада шиирар кхьиз башламишна. Ада Ахцегьрин сад лагьай нумрадин школа кӀелна, ахпа ама Дербентдин педколледж акьалтӀарна. Гьеле мектебда кӀелдай йисара ада шиирар кхьиз башламишна. Адан шиирар 1950 лагьай ва 1955 лагьай йисара вичи кӀвалахай «Социализмдин пайдах» газетрин чинриз акъатна. Агалкьунриз килигна, ам Дагъустандин писателрин союздин куьмекдалди Москвадиз, квез виридаз чида Москвада авай, балаяр, Максим Горькийдин тӀварунихъ галай литературный институтдиз, гьаниз писателрин куьмекдалди ракъурна, ахпа шаир гуьгъуьнай хтана Дагъустандиз. Хтайдалай гуьгъуьниз, балаяр, ада «Социализмдин пайдах» ва «Коммунист» газетдин, гьакӀни ада «Дагъустандин дишегьли» журналдин редакцияра, Дагъустандин писателрин союздани кӀвалахна. Алай вахтунда чи Дагъустандин писателрин союзда кӀвалахзава, квез виридаз малум я, алай девирдин жегьил шаиррикай сад чи Владик Батманова ва гьадахъ галаз кӀвалахзава мадни Алирза Саидован юлдаш Ханбиче Хаметова, гьадал къени, балаяр, чан ава. Чидани квез ам? 1959 лагьай йисуз Дагъустандин ктабдин издательстводин жегьил шаирдин, балаяр, сад лагьай ктаб акъатна, ктаб тӀварни тир чаз «Самурдин авазар». Гьа и йисуз ада Москвада урус чӀалалди «Вахъ галаз, Самур» тӀвар алай ктабни печатдай акъатна. Алирза Саидов 100-ралди гуьзел шииррин, 10-ралди манийрин, балладайрин, сонетрин, гъезелрин, риваятрин, поэмайрин ва манийрин авторни язва. Абурукай «Зи экуь гъед», «Гимишдин симер», «Уста Идрис», «Хцихъ галаз суьгьбет», «Дуствилин муькъвер» ва маса кӀватӀаларни ибарат хьана. Алирза Саидова чаз аялар патални гзаф эсерар теснифна. Абур кьилди кӀватӀалар яз печатдай акъатна. Адан эсерар Дагъустандин ва Виликан Советрин Союздин халкьарин ва къецепатан уьлквейрин чӀалариз таржума авуна. Чи чӀалаз Алирза Саидова вичини таржума авун, балаяр, лезги чӀалаз адан Пушкинан, Лермонтован, Горькийдин, Шевченкодин, Твардовскийдин, Гьамзатован ва маса шаиррин эсерарни чи чӀалаз, лезги чӀалаз таржума авуна чи Алирза Саидова. Алирза Саидован шиирриз композиторри авазарни кхьена. Ва къени абур чи меце чӀала амазва ва чи япара ванзава. Абурукай квез ван тахьана авач «Наз гумир», «Дидедин темен», «Фатима», ибур хьтин манийрин тӀварар кьаз жеда. Мад вуч лугьузва квез. Алирза Саидов Дагъустандин Республикадин СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай премиядин, балаяр, лауреат. Адаз и гьуьрметдин тӀвар вич кьейидалай кьулухъ гана. Алирза Саидов 1978 лагьай йисан мартдиз яргъал чӀугур азардик бахтсуз кечмиш хьана, ам Махачкъалада кучукнава. Алирза Саидов шаир хьиз датӀана вилик фена. Ада вичиз таъсир авур, хъсандиз чидай, дериндай гьиссай месэлайрикай жанлу эсерар яратмишна. Алирза Саидова тематикадин, жанрайрин, везиндин, художественный ва мана-метлебдин жигьетдай лезги литература девлетлу авуна. Философиядин шиирарни этюдар, пейзаждин эсерарни памфлетар, рубаиярни манияр, гъезеларни риваятар, балладаярни поэмаяр теснифна. Алирза Саидован къелемдикай хкатай гьи эсер къачуртӀани, абурун кьилин герой инсан я. Ада инсандин акьулдихъ, алакьунрихъ, мердлихъ, къуватдихъ инанмишвал тестикьарзава. Шаирдин фикирдалди инсан къуватлу я. Адалай алакь тийидай гьич са карни авач. Гьавиляй инсанри чи планетадал кьиле физвай гьар са кардин патахъай жавабдарвал гьиссун лазим я лугьузва чаз шаирди. Шаирди чи халкьар адет хьанвайвал, гъвечӀи ва чӀехи стхайриз пайзавач. Ада вири миллетар са гъиляй кьазва. Ана иниз килигна гьам урусрикай, гьам азербайжанлуйрикай, гьам аваррикай ва маса миллетрикай ам еке гьуьрметдивди вичин шиирра рахазва. Исятда ша чна Алирза Саидован шиирар чан хкин. Ша, балаяр, буюр, яб акалин. Гахьви я зун, зи винел зи цав ала, ам зи рикӀ хьиз ачухни я, михьини. Гуя кьилел жуван кӀвалин къав ала, и къавук заз къулайни я, экуьни. Гъетерикай гъетер хьтин хиялар ийиз лувар тӀалабнай зи дидеди. Анжах гила кӀвачел зи рикӀ варала, ракетаяр фена аниз уьлкведин. Дагъви я зун, захъ зи гъвечӀи чил ава, къуй гъвечӀи хьуй, бес я чка виридаз. Ам гегьенш хьун патал захъ зи кьве гъил ава. КӀан хьайитӀа, дарни жеда гъейридаз. Бирдан рикӀе хиялар, дагъвид кӀвале мугьманар хьиз кӀватӀ жеда, и дуьньядиз манияр хьиз аялар, тахьайдакай виш йисузни сад жеда. За вуч лугьун, уьмуьр шадвал ва дерт я, гьар садан гъиле вичин гъед жеда. Диде лайлай кьилихъ галаз адет я, ахвар авур аялдикай кьвед жеда. Залан жедай чилера цуьквер тахьайтӀа, такӀан жедай чилера эквер тахьайтӀа, хар къвайи ялахра сугъул жедачни, хъуванвай та булахар рагъул жедачни? Бес вуч жеда на, аялдин хъуьруьн тахьайтӀа, я хаз уьмуьр хилягъиз ширин тахьайтӀа? Дуьньядин берекат. Дуьньядин берекат. Жаваб гана сад авурла майила, чун я вири и дуьньядин берекат. Къулиярни я хажам-жамни авазни, ктаб шел ислягьвални диривал. Эгер и чил акьул ятӀа дуьньядин, чун я чилин рикӀ дамарарни цӀицӀивал. Авай гьамдалди рахуниз, анжах чинай чир жеда васферлувал, винел патай метлеб къачуз гафунин. БалкӀанди хьиз чукӀура гагь чӀала зи, сирмиш тийиз сергьятарни сенгера, гагь атана акьада гаф кӀура зи, гуьлледи хьиз кьатӀиз рикӀин жигера. Лезги чӀалан тамам гьейран хьана зун, акур чӀавуз дишегьли зав рекьинай. Сифте ада къалханди хьиз хвена зун, туруни хьиз ягъун патай гуьгъуьнай. Аферин, балаяр! Дугъриданни, чна куь мецелди Алирза Саидован шиирриз яб гана. Полинадизни Рамзана за вадар эцигзава, амай балайриз кьудар. Аферин, балаяр! Ша чун гила Алирза Саидовакай са бицӀи документальный кинодиз килигда. Литературади халкь, халкьдин литература чӀехи ийизва. Писателдин, халис писателдин, чӀехи, уьткем, камаллу писателдин къелемди, Пушкинан къелемди хьиз, художественный образралди вичин халкьдин, вахтунин, девирдин тарих кхьизва, инсанрин дуьньядиз, ам гележегдихъ физвай рехъ аянзава. Гьавиляй къе Дагъустандин дагълари Эминазни Магьмудаз, Ирчидизни Батыраяз, Сулейманазни Гьамзатаз, Капиевазни Фатаховаз юкь агъузна икрамзава. Эгер закай шам-агъаждин тар хьанайтӀа рагарал, къацу хилер ракъурна хьиз цифер авай цаварал, экуьн ярар кьабулдай за, гарарив зун рахадай, техил авай талаяр заз кьиляй-кьилди аквадай. Эгер закай рекьин хиве серин булах хьанайтӀа, багъишдай за виридаз яд, ахьтин бахт заз ганайтӀа, кӀани гада чирун патал анал рушар кӀватӀ жедай, няналди мани лугьуз, чуьллерни кваз шад жедай. Эгер закай багъ хьанайтӀа, къвез аялар къугъвадай. Кьисметдивай тӀалабда за, багъ тахьайтӀа хатадай, гьакӀан шуькӀуь векь кьван хьурай, амукьдай са гаталди, анжах хайи чиливай зун чара тахьун паталди. Диде, гьикьван масан, гьикьван къени гаф я. Дидедикай вичин фикир талгьанвай шаир чаз дуьньяда бажарад гьатин, рикӀел хкин, балаяр: СтӀал Сулейман, Расул Гьамзатов, Етим Эмин. ТӀебиат рекьиз тежедайвал, и гафни гьамиша сагъ я. Диде виридалайни багьа, са куьнивни гекъиг тежедай гаф. Чпин мегьрибанвилелди, чпин мергьяматлувилелди, камаллувилелди ва зегьметдалди дидейри чи уьмуьрда еке тир чка кьазва. Иниз килигна, исятда чи аялри тамамарда мани дидедин темин.